Un situashon ku nos tin ku bai investigá kon motornan ku, por sierto, tabata tin karga riba nan si, i mi tin ku añadí tambe ku nan mester a bai riba un otro kombustibel pa por a traha riba e sistema di vapor. Nan a bai riba diesel i diesel ta un kombustibel ku ta mas light ku, entre otro problema nos tin internamente, ta lekkage na motornan i pa motibu tambe di seguridat, dor ku diesel ta flammable, ta mas flammable ku HFO, ku bo ta kore riesgo di kandela, e mashin a trip manera ku mester sosodé pa protegé e mashin. Sin embargo, tambe tin aspekto ku e ta trip tambe pa asegurá ku nos personal ta sigur. Ma pues tin sistemanan ku nos tin in place ku ta outomatisá, ma ku no a reakshoná òf a reakshoná muchu slow, ku nos tin bai investigá pa asegurá ku loke a sosodé awe, nos a sa kiko ta e kousa di dje i ku nos tin ku tuma medida pa evitá repetishon. E sirkunstansia ku mi ta deskribiendo ta públiko ku ta ta diferente ku, por ehèmpel, e blackout ku tin fin di aña pasá, anto na fin di yanüari aña pasá. Pues kada blackout tin su partikularidat, pero esaki ta algu ku nos no expect esaki. I ta algu ku nos seriamente nos ta bai investigá pa determiná e kousa pa asina nos evitá repetishon.